Mga asong to. Okay. Okay. Isa oh. Ayan oh. Magjowa tong mga asong to eh. Oh, mga magjowa oh. Oh. Kainin yung sapatos ko. Oh. Galan dito mga asong to eh. Eh. Oh, go. Tuk, tuk. Ayan. Oh, sige, kagatin nyo. Oh. Garutan, oh. Ipa. Ayan. Sige. Harutan pa kayo. Oh. Sige. Oh, dikit pa sa akin, oh. Oh. Kayo, mga hayop naman.